waa'ee jimaa yoo taate anilleen waan akkanaa keessanillee haasa'uun fedhu haqiiqatti ani yeroo illee ittiin qabu ammoo waan jimaan abbaa argatee jira miskiina wallahi Sheikh Musa su'aalaa leenci dagaa qalloo namni haasawa jimarraa qabdan yoo makiinan isinii mijjaawe makiinaa teessan kaafadha yoo xayyaaran isinii mijjaawe xayyaara keeysan kaafadha gamtaan ulamaa'ii Harargee bahaa qophaawee isin eegaa jira hootaaje wanni abbaa argatte wanni isin jiggatan hin jiru qilleensarraa lafatti gabbuute jechuudha miskiina wallahi qilleensarraa lafa gabbuute jirti namni haasawan qabajee fe'ateetuma Sheikh Musaa bira dhaqu Sheikh Ahmad Watar bira dhaqu reejarri hootaa jechaa jira qilleensa kanarratti waa namaan hin cinqinaa walilleen hin cinqinaatu dhiisaafirraa wanni tun waa warra lafaati wanni akkana isin cinqaa jiru ijoolleeti yaannin beekatu odoo wanni kun lafa tanatti murtii takka qabaate silaa isin qilleensarra waliin loltan ammallee inni waan isin irratti wal loluu barbaachisuumi waan sheekotiin lafa gatteessee irratti haasoytu yoo haasawni jiraatu taate kanaafu tanaa jecha narraa waliin dhabina narraa wal afaan hin dhaabbatina narraa garaa waliin balleeysina qalbii waliin balleeysina aniin arra isinitti haasawaa jiru kunilleen yeroo takka takka mucucaatuun numa malaa beeki numa mucucaata fardi colleen yeroo takka takka ni gufataa jedhan farduma collee nagaan gulufu kanaatu garmaamu yeroo takka takka gufataa jedhan guyyuma sanii yoo nuti akkana kafagaannu taate nuti ree akkamittiin isin abdadhaa uree akkamitti isin amanaa uduwa egaa akkamii wal abdata namni akkamii wal amanaa uree kanaaf waan ani wanni narra dhufeef waa'ee jimaa haasa'uu fi miti ani hedduu barsiisaa ture namoonni amma qilleensarraa fitinaa nama godhu hundisaa namni hanga kiyya waan san barsiise ni jira natti hin fakkaatu haala kaawwatu yoo fedhe namni akka itti nama barsiisu qaba akkanan ufiitti amanutti du kana haasa'uudhaami ani kana jandallee godhachuun fedhu nama tokkollee asirratti deeggarullee hin barbaadu ammoo dubbiin dhiyoo tana sababaa Sheekh Aliitiin kaatetuun booddee isinatti hin bareenne asumannaa dhaabaa isin tawaa'ee sanii unoo Sheekh Musaa faan qoma dhawatanii feetan fardaan feetan makiinaan feetan xayyaaraan nuti musta'iddii qophooynee jirraa jaan khalaas dhumattee jirti abbaa tikeeta kee murattee qab jechuu yoo waan haasoytu qabaatte dubbiin lafa gabbuutee jirti waraana lafoo barbaaddi malee ayyar hayliin barbaadu miskiina wallahi kanaafuu ijoolleeti hangalarrallee dheerachuun barbaadu rabbi isinii kadhadhaa rabbi isin haa tiisu arraba keeysanillee rabbi isinii haa eegu waa hundaa'uu wanti haa barbaachisu rabbi isinii haa tiisu maatiin isin haa tiisu rabbi subhaanahu wa ta'aalaa rakkoo cinqii duniyaa hunda keeysaa rabbi isin haa baasu muraada fedhii teeysan kajeellaa isin qabdan hunda rabbi isinii haa guutu namu waa kajeelaa jira namu waa eeggataa jira waan eeggattanii fi waan kajeeltan kana rabbi subhaanahu wa ta'aalaa odoo lubbuun hin duune odoo lafti nagayaa odoo karaan nagayaa rabbiin bakka deemtanii fi waan kajeeltan hundaanuu rabbi isin haa ga'u arraa waan isiniin jiru namni ilmi hanga fedhillee yoo haa beeke hoggaa abbaa isaa bira dhufe akkuma nama waan beeyne ta'a ilmi hanga fedhillee yoo hayyuu ta'e hoggaa abbaan isaa dhufe akkuma gowwaa ta'a ilmi hanga fedhillee yoo aangoo qabaate abbaan isaa hoggaa dhufe aangoon isaa hin jirtu ilmi hanga fedhillee yoo sheeka ta'e abbaa isaa biratti waa sheekaa miti ilma abbaa biratti ilmi hanga fedhillee guddaa haa ta'u hoggaa ganda isaanii dhufe ilma gandaati hanga feetanillee yoo waa beeytan namni qaceellotti waa beeytus namni deebisaa waan kanaaf qophaawaa jirtus namni wayinnatti hafe jettee
garaa keessa waasi jiranis anuma irratti quufaa har'a duuba. Ana irratti quufaa abbaadhaan. Beekumsi keessan hanga fedhillee guddatu ani abbaadhaan. Hanga fedhilee sooshaal miidiyaa kanarratti leenca yoo taatan ani immoo abbaa leenca saniiti. Miskiina lamas ni gala afaan Oromoo. An abbaa ilma leenca saniiti. Hamma fedhilee yoo hayyuu taatan ani immoo abbaa hayyuu saniiti. Hamma fedhilee beekumsi keessan guddaa yoo ta'e ani immoo abbaa nama waa beeku saniiti. Abbaa keessani. Kanaafuu bishaan irrannaa dhugaa ajandaa kana waan birootti jirjiiraa guyyuu ajandaan nuu bahaa oolu koon bareedaadhaami namtichaa tasbii fuudhee harka qabatee tuun kunnaan tuun kunoo tuun kunnaan tuun kunoo tuun kunnaan tuun kunoo tuun kunnaan tuun kunoo jee tasbii waa edda dhaabbatti gizee hunda sansalata ajandaadhaa ha bocamu kana bocameetu nu duratti darbamu kana akka nuti waan ummata keenyaa yaanne akka waan nuti waan biyyaa yaanne akka rakkoon ummataa nutti mul'anne akka sabni nutti mul'anne akka diin nutti mul'anne akka diinii fi yaanne akka islaam muslimtoota fi yaanne ajandaan xixiqqaan tokko bocamee guyyuu nu jidduutti darbamaa oola isinirrallee hin beekan qaceellotti uf eeynee haa jiraannu ani har'a abbaa keessanii sheekallee isiniin hin jiru sheeka keessanillee jeellee waan uf rakkisuun qabu abbumaanii abbuma keessanii dubbii amma karaa shee alii jimmaatiin kaate tana bishaan irrannaa dhugaa dubu wayiifin isiniin jee waan hin je'eef kana naatu booda isinii himatu bishaan irrannaa dhugaa achumatti waan dhagaa jalaa dhagaarra gaddeebisa bira naadaa biraa jechuu fi waan hin dhufee fi booddeen isii akka nama tokkotti waan natti hin bareediniif guyyuu isheen isaata dagumatee ibidduma dhaamsuu fi gallee naan hin jiina جولتي يا رب سناتي جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم نغير ربي خيسنا جرات لا تخ ربي خيسنا جرات لا رب سبحانه وتعالى تخسات سنهاتي سو سننجا اسمات داب دغار اودنها هاسو ميرا برو خيسا كان سنولين بربادو akka dubbiiti yalee namni shasharafuulleen barbaadu tiyyummaan tunuu sharafamtee gara biroo akka deemtulleen barbaadu وما توفيقي إلا بالله ونن أن بربادو إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله تولينا بربادا تولينا حواس خيا بربادا نجاي حواس خيات بربادا وججرين سانيت بربادا والجلال سانيت بربادا والخبجو سانيت بربادا واليادو سانيت فدا وججراتو وليف جراتو ولينجراتو سانيت بربادا خنافو ناغلاتوما إجاغاري نالالا akka ilmoon abbaa waan abbaadhaa sirreessituuf ija gaarii laaltu ija gaarii saniin naa laala wal birallee naa gaya an sheerillee naa godhaa takkaan jiru waan akkanaati walittillee naa dhaama har'a ijoollee hunda naa dhageessaa achumatti waan san dhagaarra kaayaa bira dabraadu kadhaatiyyatuni akka gaariitti narraa qeebaltan jeetin abdii isinirraa qaba naa jiraadhaa naa kabajamaa naa ulfaadhaa ربي سبحانه وتعالى ويانا جا والنهاجر سيسو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته